Graj muzyczko, graj muzyczko, graj muzyczko, graj. Graj muzyczko, graj muzyczko, graj muzyczko, graj. Ciotki. Moja ciotka Tila, dobro gospodyni. Ona siedzi na wysiadach, a gowieć mu w sieni. A ciotka Zaleczka kupiła sebeczka. Kapusta w nich ukysiła, ale nigdy jej nie ważyła. Grubo ciotka Berta wszędzie sadzi merta. Na okna ją postawiała, a podlewać zapomniała. Ciotka Maryj przyjechała, szprymy se zaś pozbierała, nic żadnemu nie powiedziała i do domu pofechtowała. Wszystkie 4 ciotki mają dużo gotki, na okrągło sztyc waflają, a robota w nosie mają. Graj muzyczko, graj, jutro mamy fraj. Graj